Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын ахӕм нысанимӕ ӕмгуыст кӕнынц ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ӕмӕ ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты минӕвӕрттӕ. Аразынц алыгъуызон ерысты ӕркастытӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, конкурстӕ «Мадӕлон ӕвзаг мадау адджын» кӕнӕ «Иры фидӕн». Фӕсивӕды зӕрдӕты раргом кӕнынц мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Хуыздӕрты та кадджын уавӕры схорзӕхджын кодтой. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Сӕрдыгон фӕлмӕн дымгӕ рахъазы хохы цъуппытыл, ракафы дидинӕджы алыварс, хъӕбыстӕ йын акӕны ӕмӕ та фӕаууон вӕййы кӕмдӕр дӕлбылты. Куыдзилты Камила ныр фыццаг хатт нӕ архайы мадӕлон ӕвзаг мадау адджын, зӕгъгӕ, ӕркасты. Ахӕм хуызы ӕргом кӕны мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад. Ацы хатт дӕр та чызг йӕхи биноныгӕй бацӕттӕ кодта. Конкурсы фӕлгӕты жюрийы размӕ рахаста Гӕдиаты Цомахъы уацмыстӕй иу дыууӕ дидинӕджы. Чызджы хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы уацмыс ныры дуджы дӕр у актуалон. Уӕдӕ йын жюрийы уӕнгтӕ дӕр стыр аргъ скодтой, сси гран-прийы аккаг. Гӕдиаты Цомахъы дыууӕ дидинӕджы уымӕн равзӕрстон, уымӕн ӕмӕ дзы ӕвдыст ӕрцӕуы, ома дыууӕ дидинӕджы дыууӕ адӕймаджы. Уый нӕ ахуыр кӕны цӕстуарзон уӕвын кӕй нӕ хъӕуы, уый. Ныры заманы, ныры дуджы тынг ахсджиаг у уыцы хъуыддаг. Чызджы уды цы ирондзинады арт ссыгъд, уымӕн ахуыссӕн нӕй, йӕ зӕрдӕйы монцтӕ дӕр арӕх ӕргом кӕны аив рӕнхъытӕй фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕнӕмӕнг мадӕлон ирон ӕвзагыл, ӕмӕ кӕд фидӕны йӕ цард ирон филологийы факультетимӕ сбӕттыны фӕнд нӕ кӕны, уӕддӕр йӕхицӕн равзӕрста уӕздан дӕсныйад, фӕнды йӕ дохтыр суӕвын. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ рӕсугъд удыхъӕды фӕрцы рынчынтӕн канд сӕ хъӕдгӕмттӕ нӕ дзӕбӕх кӕндзӕн, фӕлӕ ма сӕ удтӕ дӕр. Исты мадзалы куы бацархайӕм, уӕд нӕхицӕн хӕс рывӕрӕм, зӕгъгӕ, нӕ хуыздӕр уӕвын фӕнды, ӕмӕ нын куы рауайы, ӕвӕццӕгӕн, уый тынг ӕхсызгон вӕййы адӕймагӕн ӕмӕ сцымыдис вӕййы ӕмӕ йӕ дарддӕр йӕхиуыл кусын дӕр ӕмӕ цӕмӕндӕрты бӕллын фылдӕр фӕфӕнды. Мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарста ахсджиаг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад ахуыргӕнджыты фӕлтӕрддзинад уӕлдӕргӕнӕн институты минӕвӕрттимӕ ӕмгуыст кӕнынц. Аразынц алыхуызон ерыстӕ, ӕркастытӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, конкурстӕ мадӕлон ӕвзаг мадау адджын. Ацы аз дзы бацархайдтой 400 ахуырдзауӕй фылдӕр. Уӕдӕ Иры фидӕны ӕркастытӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты 96 хъомылгӕнинаджы. Саразынц олимпиадӕтӕ дӕр. Уым та ацы аз сӕ арӕхстдзинад равдыстой 196 скъоладзау. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны тыххӕй аразӕм тынг бирӕ мадзӕлттӕ. Мыййаг мӕнӕ цы ӕркастыты кой кӕнӕм, уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иттӕг хорз сты, цӕмӕй сывӕллӕттӕ се ргом тынгдӕр аздахой ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕмӕ. Уымӕн ӕмӕ цыфӕнды ӕркастмӕ цӕттӕгӕнгӕ дӕр сывӕллон ноджы бӕстондӕр базоны, зӕгъӕм, цавӕрдӕр фыссӕджы ӕмдзӕвгӕ ахуыр кӕны ӕмӕ стӕ-ма йӕ царды хабӕрттӕ дӕр ын базонон, стӕ-ма ноджыдӕр ма йын кӕм цардис, уый дӕр фенон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ ноджы фылдӕр фӕкӕнынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уый дӕр у тынг хорз. Ацы мадзӕлттӕ арӕзт уыдысты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы боны кадӕн. Хъӕрмуд ӕмӕ кадджын уавӕрты сабитӕ ӕппӕты дӕр схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй, зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Бӕрӕгбоны фӕлгӕты нӕ ферох кодтой мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад кӕстӕр фӕлтӕрмӕ чи гуырын кӕнынц, уыдоны дӕр. Рацу ма ардӕм, равдисӕм, рацу ма ардӕм мемӕ. Кӕм мӕнӕй дзӕбӕх лӕппу, фӕлӕ ма сценӕмӕ схиз. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг, дӕ зӕронд мад у ацы зӕххы къори. Хаджеты Таймуразы ӕмдзӕвгӕйы ацы рӕнхъыты арф хъуыды ис. Нӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурын ӕмӕ архайын хъӕуы, уымӕн та хорз фӕрӕз сты ахӕм мадзӕлттӕ. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ.